Berkah Gusti sing ngarsake, berkah Gusti sing ngarsake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi menjelang siang. Semoga di hari ini kita senantiasa dalam limpahan rahmat Allah yang Maha Kuasa. Dan tentu saja kegiatan aktivitas pagi ini pemangkasan rumput dengan mesin potong rumput. Bisa terlihat sendiri rumputnya begitu tinggi ya saudaraku ya. Kalau di sana nyangkulnya belum selesai saudaraku ya. Maka ini yang harus saya potong terlebih dahulu karena nanti akan saya cangkul lebih dulu ya, karena tanahnya sebelah sini lebih keras daripada yang ini gitu saudaraku ya. Dan kebetulan ini tensinya cuma 1 liter, jadi cukup untuk aktivitas pemotongan 1 petak. Tentu saja ini akarnya juga begitu tinggi ya saudaraku ya, karena kalau itu saya cangkul sehari sudah kelar. Dan kemarin memang saya tidak ke kebun ya saudaraku ya, karena aktivitas lain. Maka hari ini saya cangkul dulu. Maaf, saya mesin dulu ya. Dan ikuti perjalanan saya. Semoga saudaraku senantiasa dalam limpahan rahmat Allah yang Maha Kuasa dan dimudahkan rezekinya begitu saudaraku. Ya, selamat mengikuti kegiatan hari.
saudaraku ya. Udah selesai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.